Nɔví donukpɔ́ntɔ́, yɛɖagbekpɔ́ntɔ́, nǔwiwa mitɔn donu ɔ́ jí jɛ́n mǐ kpo ɖe bɔ égbé ɔ́ ná nyí hwɛndomɛzɔ́tɔ́ gbǎblí ɖokpó nú mi. Vǐnɔ nú wɛ vǐ kɔn nɔ nyɔ́ gbeɖé. Mǐ ná jó e dó bɔ é ɖésúnɔ ná gbíja bó ná ɖɔ xó, ná dó éɖée gésí nú mi mɛ e yɛɖagbe kpɔ́n é, ɖó aɖǐ e kpá avɔ jɛ wɛ nɔ nyi avɔ. Aɖǐ e kpá avɔ jɛ nɔ nyi avɔ. Mǐ ná kɛ nu dó xóta we wú égbé. Mǐ ná ɖɔ xó dó tɔxɔ́sú jí, bó ná kɛ nu dó mǐnɔ lɛ́ɛ lɔ wú. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ égbé ɔ́, mɛ gěgé nɔ hɔn sín hwɛndo mɛ, bó nɔ́ yi jɛ amǐsa mɛ? Ani wú wɛ nǔ ɔ́ ka sɔ́? Dɔkunnɔ wɛ ná ɖɔ, ɖó mǐdɛɛ mǐ ko mɔ nukúnnú jɛ énɛ́ ɔ́ ɖě mɛ ǎ. Nɛ̌ ka gbɔn mɛ ka lɛ́ ɖo hwɛndo mɛ, bɔ mǐnɔ lɛ́ɛ ka lɛ́ ya dó n'i káká bɔ vuvu ma tín n'i, é gbɔn atín ta kan ta bɔ é gló? Dɔkunnɔ wɛ ná gbíja tɔn. Vǐnɔ nú wɛ vǐ kɔn nɔ nyɔ́ gbeɖé ɔ́, dɔkunnɔ ɔ́ ɖésú wɛ ná dó éɖée gésí bɔ mǐ ná tunwun. Dɔkunnɔ, ka xwé tɔn byɔ́. Kúdó ɖagbe. Nya. Mo ɖe kɔn. É fá jó fá ví alo fá nu wɛ ǎ mɛ. Ɛɛ, gǎn xo. Mo kú dó azɔ̌. Azɔ̌ e kú nɔ. Ali ɔ́ hwe ǎ. Mi ná dó miɖée gésí mɛ ɖo yɛɖagbe kpɔ́n wɛ. É nyɔ́, è ylɔ́ mì ɖɔ Daa Afínmaɖu. Awǐnnya ma nɔ dɔn ahɔ̌nnu bó ná fín nɔ ɖu. Ka xwé tɔn byɔ́. Asúkanyíkɔ ce nyí Kanlinfúnnɔ. Nyɔ̌nu hwanjá súgbɛ́gbé nɔ wa nú lɔ ya. Bɔ un nyí Savalúví jiji, Savalú, Kútagó, Ndɔra Naklé kpán Naja kpán glɔ́. Bɔ ní wɛ ka xɔ aza dó gbɛ̌ta kplékplé amawatɔ́ tɔn e nɔ ylɔ́ ɖɔ Savoir Endogène ɖo Benɛ́ ɔ́, ní wɛ xɔ aza ɖ'é nu. Bɔ a ɖɔ xó din ɔ́, a kɛ nu dó tɔxɔ́sú go. Mǐ ná gba jɛ mɛ kpɛɖé bɔ mɛ e ɖo tó jí é ɔ́, è nǎ ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Éyo. Tɛ́ ka ylɔ́ ɖɔ tɔxɔ́sú, mǐ yi azɔn kpó? É nyɔ́, tɔxɔ́sú ɔ́, mɛ e hɛn xo bɔ dɔgo ɔ́ gblé, é ɖésú wɛ ɖe, kabǐ é tɔn wǎn bɔ é wá yi dó é ɔ́, é wɛ nɔ nyí tɔxɔ́sú. É nyí mɛ e è ji bɔ é kó asá kabǐ é kó abǎ bǐ wɛ nyí tɔxɔ́sú ǎ. Mɛ e hɛn dɔgo hɛn gblé lě ɔ́, ní tunwun ɖɔ émí ko ji tɔxɔ́sú. Nǔ dó wɛ mɛxó wɛ ba káká káká bó wá yi mɔ ɖɔ vǐ énɛ́ yi jɛ tɔn ɔ́, é ɖo fí ɖě ná yi wɛ gbɛɖé ka sɔ́ kɔ ná lɛ́ lɛ́ wá wɛ ǎ. É ná nɔ tɔn bɔ mɛ e hɛn xo bɔ é gblé ná hɛn mɛ ɔ́ nǔ tɔn hɛn gblé. Mɛ e hɛn xo bɔ xo tɔn ko gblé xwe 10 mɛ ɔ́, é wá mɔ asú mɛ mì ɖe yɛ kpó asú kpó ná wá jɛ tagba bó ná klán ɖó vǐ énɛ́ ná lɛ́ kɔ wá bó ná ɖɔ ní gbɛmɛ fí wɛ émí ko wá, peut-être émí ná nyí président, émí ná nyí ministre, émí ná nyí pasteur, émí ná nyí nǔ akwɛ́nɔ lě, bɔ è ka hɛn xo émítɔn hɛn gblé. Hǔn hwi mɛ hɛn xo ce hɛn gblé ɔ́ ka ná ɖó vo gbeɖé ǎ. Bó nɔ dó ya nú mɛ káká wɛ nɔ ɖɔ un dó wezun gbɔn atín ta kan ta, un zán nǔɖé nɔ ɖi ǎ, un nya akwɛ́ kwɛ́ gblé, un mɔ azɔ̌ bɔ azɔ̌ wá gblé, un da asú bɔ asú gbɛ́ mì, un ji vǐ ɔ́ vǐ ɖó ta ɖé ǎ. Un sɔ́ kwɛ́ ɖ'ayǐ bó ba kpo. Énɛ́, un sɔ́ kwɛ́ ɖ'ayǐ bó ba kpo. Éyá ɖo afɔkpa ɖ'ayǐ din bó wá sísɔ́ gbé din ná mɔ ɖɔ un kpó ná xwe ndɔ un kpó ná hun, bɔ sɔ́ kwɛ́ ɖ'ayǐ ná ɖe kpo sín mɛ. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tɔxɔ́sú sín nǔjlɛ́jlɛ́ kɛ́ɖɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ mɛɖé nɔ dó wezun káká è nɔ mɔ ta nú gbɛ yětɔn ǎ. È zán nǔɖé nɔ ɖi ǎ. È mɔ azɔ̌, azɔ̌ ná gblé, mɔ asú, asúxwé ná gblé n'i. Tɔxɔ́sú wɛ, hǔn énɛ́ ɔ́ sín dǎxwin mɛ wɛ mɛxóxó mǐtɔn e ba nǔ dó káká bó ɖɔ vǐ mɔ̌hunkɔtɔn e é lɛ́ kɔ ná, é ka hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ dó alɔ ɖé jí, bɔ é ná lɛ́ vɔ́ nyí dan bó dó nú mɛ. Bɔ nǔ e ɖo hɛn gblé wɛ ná jó xó dó, nǔ e mǐ nɔ ylɔ́ tɔxɔ́sú ɔ́ nɛ́. Énɛ́ bɔ mǐ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ, mǐ nɔ yi sín tɔ, é ɖo nɛ̌súxwé hwan mɛ, é ɖo alɔ nǔ ɔ́ sín sakpatá hwan mɛ, é mǐ nɔ ylɔ́ alɔkpe, mɔ kún jɛ ma, bɔ mǐ ná mlá kpɛɖé nɔ tɔxɔ́sú agidigba hún ɖó tɔ nukɔn kpékpé ná nɔ hloboto sú, axɔ́sú ɖo axísíxísí jɛ̌kwín nɔ, é gbɛ́ zinkpo yí cán, é xá kɔ́nta bɔ yɛ ɖiga. Ní ɖɔ mǐ yí sín tɔ bó ní é byɔ́ nɛ̌súxwé hwan mɛ hǔn tɔn ɖɔ hwi mɛ e ji vǐ mɔ̌hunkɔtɔn húzú dɔkunnɔ. Énɛ́ ɖó é wɛ kpacɛ ní bó kɔ́ lɛ̌gbá kpacɛ ní xo káblí kócwé. Bó ka yi wa xwé tɔn yi zán tɔzán mɛ, bó ɖɔ ní lɛ̌gbá ɖɔ ní kpacɛ ɖó toxo nu bó ní xǒxó ní kpacɛ ɖó zunnu. É wɛ zɔ́n bɔ nya ma wa tɔ́ bó ní ó ma já wa ɖo xo káblí kócwé ma nɔ cɛ ǎ. Mɔ kún jɛ ma. Ó ka ná ɖɔ axɔ́sú jɛ́n ma já wa bó kɔ́ lɛ̌gbá nɔ lɛ́ vɔ́ cɛ ǎ. Kléwún mɛ mǐ ná wá énɛ́ jí, hǔn tɔxɔ́sú ɔ́, nǔ yɛsín mɛ ɖaxó wɛ nyí. Axɔ́sú wɛ nyí bɔ zinkpo e ɖɔ kpekpe cǎnnɔ. Ényí ɖɔ mǐ ma ɖó tɔxɔ́sú ɖo tomɛ fí ǎ, mǐ sixú ɖó port e ɖo fínɛ́ ǎ. Tɔxɔ́sú wɛ zɔ́n mǐ ɖó port e ɖo fínɛ́ ɔ́, dɔkun e nɔ gbɔn tɔ jí bó ná to mǐtɔn mɛ bǐ xwí ɔ́, tɔxɔ́sú sín acɛ mɛ wɛ ɖe. É nɔ ɖɔ nǔ ɔ́ sísí jɛ xa mǐtɔn Gbɛhanzin. É ɖo akló mɛ bó ɖɔ nǔ bɔ akló ɔ́ lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ bó wá tɔ́n ɖo fí ɔ́, tɔxɔ́sú sín acɛ wɛ é zán ɖo fínɛ́ hwenɛ́nu. Énɛ́, ó yi Agbǒmɛ dɔ̌n, tɔxɔ́sú tɔn wan masɛ ɖo fínɛ́, acɛ tɔn wɛ zán bó ɖɔ énɛ́, ényí é jɛ kpacɛ ní tɔ ɔ́, fí e è sɔ́ mì xwe mì kú, énɛ́ lɛ́ lɛ́ kɔ ná akló byɔ́ bó wá tɔ́n ɖo Aké. Énɛ́ hǔn tɔxɔ́sú ɔ́, nǔ ɖaxó wɛ nyí, bɔ mɛ e sín gbɛzán mɛ tɔn ɖe ɔ́, é nyí vodún vodún é nyí mɔ̌ wɛ ǎ. Mǐtɛɛ wɛ ylɔ́ tɔxɔ́sú, yovó sín nyǐkɔ mɛ ɔ́, è nǎ ɖó nyǐkɔ ɖé bó ná ná dandan. Énɛ́. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ égbé ɔ́, gbɛtɔ́ e nyí gbɛtɔ́ gli lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ mǐdɛɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ sɔ́kɔ, ɖó mɛ bǐ ko ylɔ́ mɔ dó nú mɛ lɛ́ɛ din ǎ. Gbɛtɔ́ e nyí gbɛtɔ́ gli lɛ́ɛ jɛ́n mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ tɔxɔ́sú vodún kɛ́ɖɛ́ mɛ lɛ́ɛ. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ lɔ e ɖo tɔxɔ́sú sín ahwan mɛ vlafo wɛ. Gbɛtɔ́ e hwe gli ɔ́, có nyí tɔxɔ́sú ǎ. Tɔxɔ́sú ɔ́, nǔtɛ́ nyí mɔ̌? Hwenu e mɔ xo ɖé bó ɖe, kabǐ nɔ e ji wɛ mɔ xo ɖé bó ɖe, mǐ sɔ́ jlɛ́ togán ɖo fínɛ́ din ó kpɔ́n dɔkun e ɖo mɛ énɛ́ sín alɔ nu ɔ́. Mǐ sɔ́ jlɛ́ ɖo ajǎvɔn ɖo fínɛ́ din ó kpɔ́n dɔkun ɖo alɔ tɔn nu ɔ́. Mǐ sɔ́ jlɛ́ dó ya bó ní tó nukún mǐtɔn, bɔ ka hɛn xo mɔ̌hunkɔtɔn bó hɛn gblé. É yi jɛ tɔn é ná mɔ ɖɔ á, hǔn dɔkun lěhunkɔtɔn, gǎn lěhunkɔtɔn, nǔ lěhunkɔtɔn ɖo te kpɔ́n mì ɖo gbɛ mɛ cóbɔ ná ɖu fɛ. É ɖo yɛ mɛ tɔn bó ɖo nǔ hɛn gblé nú káká bó ní sinsɛn mɛ ɔ́ nɔ yi, ó ba do ná a ka ɖe yɛsun ɖé a ka lɛ wǔ tɔn ǎ. É ná xomɛ ná sín bɔ é ná gbɔ húzú nǔ dó azin ɖé kpowun bɔ ná tɔ́n xo towe ma ná ji. Din nyí nyɔ̌nu bɔ mǐ ɖo yiyi wɛ, mǐ ɖo yiyi wɛ, mǐ ɖo yiyi wɛ ɔ́, un wá ba règle ce kpo vlafo. Un ka kpo azɔ̌mɛ yi wɛ. Tɔ́ ce sisi a, nɔ ce sisi a? Ɖokpó énɛ́ un bló vlafo é hɛn ná hɛn nǔ hɛn gblé mì ɖo nukɔn. Gbɛtɔ́ nɔ wá agba ce sá din, lo nɔ ba vǐ káká ní xwe 20, xwe 30 nɔ ba kpo. É gbɔn yovó sín dotóo sín, é bló káká é kpɛ ǎ. É gbɔn amawatɔ́ gɔ́n, é kpɛ ǎ. Nǔ e zɔ́n wɛ nyí xo e ɖe ɔ́, o kan xó bɛ́ gbéjé nǔkpɔ́n ká ná nyí ɖɔ xo ɖé wɛ ɖe hwenu, bɔ é lɛ́ nylá hú có wɛ nyí hǒxo sín xo. É nɔ hɛn nǔ hɛn gblé. Bɔ zo yi ɖu sɛ xɔ éhɔ́nmɛ din bɔ ɖɔ dɔndɔn alǔ ná wá sun, bɔ zo ɖo alixo ja. Ényí ɖɔ xo ɔ́ hɛn gblé éhɔ́nmɛ din bɔ ɖɔ émí hɛn gblé bɔ nǔ ɖě kún jɔ bɔ émí ko nu amasin bɔ énɛ́ ko wá yi ɔ́, tunwun ɖɔ vǐ ɖokpó gbɛtɔ́ e è ji lě ɔ́, é ɖó xwe 15 bó ná bló ayǐkúngban jí fí. Hwenu e hɛn xo tɔn hɛn gblé ɔ́, é sɔ́ ɖo sɛ́ tɔn ná yi mɔ wɛ ǎ. Mɔ̌ jɛ́n ma ka sɔ́ lɛ́ sixú ɖo ayǐkúngban jí ná wá wɛ ɔ́ nɛ́, é ná ɖo alě ná we bó ná ɖo gǔdo towe ná ɖo xwéxwé sa we. Ényí é mɔ ɖɔ ɖagbe towe ɖo fí ɖě ná, ényí ɖɔ é jló ná sún vǐ lí dó we. O nyí étudiant bó ɖo nǔ ɔ́ jí, hwenu ka ná ɖó kwɛ́ sɔ bó ná jɛ vǐ ba jɔ sɔ́ ná mɔ vǐ ɔ́ ǎ. É nyɔ́ dɔkunnɔ, é ka cí mɔ̌ bónú un tunwun ɖɔ tɔxɔ́sú wɛ ɖo nǔ wa dó mì wɛ ǎ. Gbɔn amawatɔ́ xwé bɔ é gló. É ɖɔ nǔgbó nú mì ǎ. Un xɔn bó yi jɛ amǐsa mɛ bɔ é xo ɖɛ mì káká, hɛn ná gbɔ ǎ. Ɖɛ nɔ gbɔ tɔxɔ́sú ǎ. Ɖó nǔ e ɖo hwɛndo mɛ nu ɔ́ có ɖó ali nu ali nu wɛ. Bɔ ényí ɖɔ gbɛ ɔ́ ko sɔ́ cávi dó alɔ towe mɛ bónú a wǎ jɛ hɔn jí bó lɛ́ nɔ te bó lɛ́ ɖɔ Mawu ɔ́ ná hun hɔn nú mì ɔ́, fí e nǎ nɔ dɔn hɔn jí bɔ jǐ ná xo ɔ́ nɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ mɛ e ɖó tɔxɔ́sú sín nǔ ɖo gbɛzán tɔn mɛ ɔ́, wǔ tɔn jɛ́n ná lɛ dandan, yɛsun tɔn jɛ́n ná fɔ dandan. Ó yi sinsɛnnɔ sín akpáxwé ɔ́, ná yi bɔ è nǎ bló vision de demain ɖɔ hwi ná dó agban lě, hwi ná xɔ atínsínsɛ́n lě lě lě. Tunwun ɖɔ tɔxɔ́sú sín yɛsun jɛ́n ko ɖe yě tɛ ɖi ɖo alɔ yětɔn sín akpáxwé. Amɔ̌ hwɛndo mɛ ɔ́ ɖó ná wá, bɔ è nǎ ɖe ɖɛ we. Yovó nɔ gosín tomɛ, yovó tomɛ nɔ wá, mǐ nɔ bló n'i. Mǐ nɔ kplá yovó yi zun nɔ tɛ fá ná. Nǔ e nyí hwɛndo mɛ sín nǔ bǐ mǐ nɔ bló n'i. Étɛ́ ka nyí hwi mɛ mɛwi ɔ́ tɔn? Tɔxɔ́sú ɔ́, è nɔ ɖe ɖɛ ma ɖe ɖɛ gbɔn alɔ tɔn jí ǎ. Ɔ́ ná fɔ́n tɛgbɛ bó ná ɖo xélo xélo ɖɔ we. Eyɔ, un tunwun vlafo ǎ bɔ dɔkɛn wɛ ɖo fínɛ́ bɔ nǔɖuɖu gbɔ ya dó nú mì wɛ. Mǐ ɖe wú kpó asú ce kpó, mǐ ɖo wezun kán wɛ ján wɛ, mǐ ɖo wezun kán wɛ, bɔ kɛ́n énɛ́ ka jɛ ayǐ, ma nyí jlǒ ce ɔ́, é hɛn ná lɛ́ wa nǔ dó mì a? Ma nyí jlǒ towe ɔ́, é nyí tɔxɔ́sú hɔn mɛ jɛ́n yɛ ɔ́, o ɖó ná ɖe ɖɛ dandan. Ɖó vǐ e ɖo xo towe mɛ ná nɔ we ní sunzán 9 ɔ́, hwi mɛ e mɔ xo ɔ́, nǔ e zɔ́n mɛxó mǐtɔn ɔ́ súnnu nɔ te ɖi mɛ tlóló nɔ ɖɔ é yi kan dɔgo fá. O ɖó ná sí te d'é go, hwi wɛ é ɖo fínɛ́ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖě ǎ. Hwi wɛ ná tɔ́jú káká bɔ hwenu a ji ɔ́ lɛ́ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n ɖě ǎ. Mɛ nyí togán, mɛ nyí nukúnɖéjí kétékété ɔ́, dɔgo mɛ jɛ́n nɔ bɛ ji. Ó ka sɔ́ ɖó asá jí bó lɛ wǔ ná. Hwe énɛ́ nu ɔ́, é tó ná nyi ɖě hun mɛɖé tɔn ǎ. Hǔn hwi wɛ ná tɔ́jú káká bɔ é jɛ éɖée mɛ mɔ jí é ná wá sí te dó éɖée go. Hǔn o tó fɛ ní bó ná se xó sɔ́ kabǐ nǔɖé dó alɔ dɔgo towe mɛ bɔ é wá yi kabǐ é wá é hwi wɛ ná dó hwɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ nɛ́ mǐ xa bó tínmɛ nú mǐ nɛ́, ɖó ganmɛ wɛ ɖo mǐ kplɔ́ d'é wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ ná yá wǔ sɛ́n kléwún kléwún mɔ̌. É ka wá mɔ mǐ ɖo tɔxɔ́sú sín akpáxwé ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná ɖe gbɛ mɛtɔn ɖɛ a dɔkunnɔ? Tɔxɔ́sú ɔ́, ényí kan wɛ nyí bó hízí ɔ́, mǐtɛɛ wɛ nɔ ɖe ɖɛ. Azɔ̌ e mǐ kplɔ́n nɛ́. Un tɛ́ yovó nɔ mɛ ɖě nɔ kplɔ́n mɔ̌to bɔ mɔ̌to wɛ nɔ ján, mɛ ɖě nɔ kplɔ́n zɛkɛ́ nɔ ján, mǐtɛɛ tɔxɔ́sú ɔ́ mǐ nɔ ján. Hǒxo sín problème ɔ́ ɖo bó wá, mǐ ná ɖe ɖɛ bǐ nú we. Nǔ e ko nyí hwɛndo mɛ sín akpáxwé, vodún tɔxɔ́sú, mǐ ba do ná bónú xɔgamɛ ɖé mǐ ná ɖe ɖɛ. É lɛ́ vɔ́ nyí alɔkpexɔn mɛ, alɔ e mɛ ɖé ɔ́ bǐ, é má nyí ɖɔ mǐ ná lɛ́ vɔ́ yi sín tɔ ǎ bónú è nǎ lɛ́ vɔ́ lɛ wǔ tɔn ɖé kpowun, bó slá wǔ tɔn ɖé kpowun, kabǐ sá ɖé kléwún, yi bló lě, yi bló lě, mǐ ná ɖe we dó ali tɔn xo, bɔ é vɔ. Mǐ nɔ bló nú gbɛtɔ́ ya bɔ xo e ba sín xwe 30 ɖíe ɔ́, é wá mɔ, é nɔ mɔ. Mǐ nɔ bló nú mɛ ɖě bɔ azɔ̌ e ba kpo sín xwe mɔ̌kpán ɖé ma mɔ ǎ, é nɔ mɔ. Alɔkpa alɔkpa nǔ xá mɛ alɔkpa alɔkpa wɛ hǔn, tɔxɔ́sú ɔ́, é ɖo gbɛzán towe mɛ hǔn, tunwun ɖɔ mì ná ɖe ɖɛ cóbó ná mɔ kɔ dó zafún. Má ma é nɔ ji vǐ bɔ vǐ ɔ́ nɔ ɖó xwe ɖé ǎ, bó é nɔ nyí vǐ ɖagbe ganjí, bó ka ná jɛ cokoto dó ɖó yonu jí sɔ. É ná jɛ zɔnnu jí, có nɔ nyí vǐ yɛ sín hwɛ ǎ. Ɖó mɛ ɖě ná ɖɔ émí kún nyí vǐ ɖě wɛ zɔ́n bɔ é ɖe émí kpé. Bɔ é kó alɔ dó nukún tɔn mɛ xóxó ɖé. Ée nɛ́, hǔn mɛ e kpɔ è kún ka ná nyi nǔɖé ó, bó ná jɛ gbɛzán tɔn hɛn gblé jí. Hǔn tɔxɔ́sú ɔ́, è sɛkpɔ́ mǐ ɔ́, mǐ nɔ ɖe ɖɛ bǐ, bɔ è nɔ mɔ kɔ dó zafún. Eyɔ dɔkunnɔ, é ná jɛ mi. Vovo sɔ́ tín ɖo to ɔ́ mɛ égbé ǎ. Xélu xélu ba gbɔn de ɔ́, kánflɔ azɔn sɔ́ tɔn yɛ si tún nukɔn tɔn bó ylɔ́ ǎ. Azǐwá ya dó nú mì wɛ, mǐ gbɔ ɖɔ kpowun. Ɖó mǐ ko, un ko mi gɔ́n égbé din ko awa mitɔn glɔ́. Azǐwá ya dó nú mì wɛ, un lin wɛ ya dó nú mì. Tɛ́ ka nyí azǐ ɔ́ bɔ mi gbajɛ mɛtɔn? É nyí bǐ ní nɔ ɖɔ nɔ ɖésú wɛ agban tɔn kɔn. Mi kɛnklɛ́n mi gbajɛ mɛtɔn kpɛɖé, mɛ yɛ ɖagbe kpɔ́n ná sɔ́ nǔ yɛ ɖé. É nyɔ́, azǐ ɔ́ nǔɖé wɛ bɔ lě kéze ɖe bɔ zǎn ɖe ɔ́ mɔ̌ é nyí gbɛn ɔ́ nɛ́. Mawu un kpó nyí alɔ kpákpá mɛ ɔ́ jí ka nyí alɔ gúdo. Mɔ̌ azǐ ɔ́ ɖe gbɛn ɔ́ nɛ́. Bɔ gbe e gbe è ji we bɔ ɖɔ nyɛ lě ɔ́, é ko ɖe xlɛ́ ɖɔ gbɛ mɛ wǎ huzo sín ganxixo mɛ. Gbe e gbe è ji we ɔ́ ko tunwun ɖɔ è ji émí dó kinnikínní mɛ, òhla, òkpɔ, nǔwlíkanlin lɛ́ɛ mɛ è ji émí dó. Ɖó mǐ yi tɔ xwé ɔ́, kanlin e nɔ wlí nǔɖé ɔ́ ɖe; mǐ yi zunmɛ ɔ́, lan e nɔ wlí nǔ ɔ́ ɖe; mǐ lɛ́ vɔ́ yi xɛ mɛ ɔ́, xɛ e nɔ wlí nǔ ɔ́ lɛ́ vɔ́ ɖe. Gbɛ wɛ ka dó amɔ̌. Dandan mɔ̌ nyí gbɛn nɛ́. Hǔn hwenu e è ji we bɔ jɔ dó hwɛndo mɛ, a kó tunwun ɖɔ mɛ e ná ɖo asi bó ná dó ya nú émí ɔ́, è ko ji i cóbó wá ji émí. Má ma è ka ji we, è ka ná wá ji dó gǔdo tɔn. Mɛ e ná ɖó bǒ nú é ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ, mɛ e ná hɛn wútu hɛn gblé ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ. Hwenu e è ji we mɔ̌ bɔ hwi ɖésú ko tunwun ɖɔ gbɛ mɛ émí wá, ahwan gbé nú émí wá, a nǎ tunwun ɖɔ nǔɖé ná se, bɔ klǒ tɔn émí ná ba. Ée è nɔ ɖɔ un dó wezun gbɔn Ajǎ dó gbɔn Ayɔ, un yi sinsɛn mɛ bɔ é gló, un yi bló nǔ lě bɔ é gló, un yi zun bo yi tɛ fá bɔ é gló, un yi kan fá bó sa afɔn bɔ é gló ɔ́, ná ɖɔ nú toví tosi ɖo mǐ kpɔ́n we dín é ɖɔ nǔ ɖě ɖe bó ní sinkɔn tɔn hán ǎ. Cóbɔ è nǎ dá gbɛtɔ́, bɔ gbɛ ná dá gbɛtɔ́, é ko dá atínsínsɛ́n ná ɖu wɛ, é ko dá yě ɖó te hwɛ̌, cóbó dá ɛ. Cóbɔ a nǎ jɛ, a nǎ bɛ́ xomɛwlízɔn e xomɛ din ɔ́, tunwun ɖɔ xomɛwlí sín atín amasin ɔ́ ko ɖe, cóbɔ xomɛ é wá bɛ́ nú we. Hǔn cóbɔ asi ná jɛ gǔdo tɔn, tunwun ɖɔ klǒ tɔn ɖe, bɔ a nǎ bló bɔ é gló nǔ une fois pour de bon. Mɔ̌ ɖɔ nɛ́. O bló, o yi mɔ e nyɔ́ wa tɔn ɖaxé ɖaxé. Mɛ e nɔ wá agba mǐtɔn sá din é tunwun ɖɔ Dǎ Fímaɖu sín agbasá, è kún nɔ wá xɔ mǐtɔn sá bó nɔ tɔ́n bó nɔ lɛ́ vɔ́ yi ɖɔ asi ɖě sín hwɛ ó. Tawun tawun bɔ xó fó, ényí ɖɔ ɖó o nǎ kan fá bó ná sa afɔn, nǔ ɖagbe wɛ. Amɔ̌ é ka hɛn ná vɔ́ da. O nǎ yi bló lě din ɔ́, nǔ ɖagbe wɛ, amɔ̌ nǔ e nǎ bló, mɛɖé kpowun nɔ sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nɔ bló nú mɛɖé kpowun ǎ. Eye nɛ́ ná ɖɔ xó jɔ xó nú toví tosi. Eye nɛ́ ɖó nǔɖé wɛ bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ɖó din bɔ gló asi ná din, bó nɔ ɖɔ xó ɖó to jí bɔ jǐ ja xɛ ma nɔ fan, jɔ nyɔ̌ fún ma nɔ dán bɔ nǔɖé ma nɔ jɔ ǎ. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛɖé ná lɔn bó sɔ́ ɖó to jí ǎ. Mɛɖé ka ná lɔn bló nú mɛɖé kpowun ǎ. Mǐtɛɛ mǐ ka ɖɔ mǐtɛɛ gɔ́n nɔ ma xí ɔ́, mǐ kún nɔ wa xɛ ɖo bǒ jí ó. Nǔ ɔ́, é ɖe gbɔn ɖě hǔn ɖɔ nú mɛ ɖɔ é ɖe gbɔn lě, ní gbɔ wezun kán. É wɛ zɔ́n bɔ mɛɖé ba ali mǐtɔn káká bó wá mǐtɛɛ gɔ́n ɖo agba mǐtɔn sá, mǐ nɔ ɖɔ é nɛ́, é ná bló sinsɛn mɛ ɔ́, bló nú lě ɔ́ ná gló asi bɔ xó fó. Vǐvú vitikli ná gló asi bɔ xó fó. Xóta ɖaxó ɔ́ nyí xóta énɛ́ mǐ zǐn ayǐ bɔ hweɖěvo nú ɔ́ mǐ ná nɔ lɛ́ wá jí. Nɔ se ɖo toxo mɛ wɛ mɛ, yě nɔ yi ɖɔ xó wɛ, ɖó nyɛ mɔ ɖě kpɔ́n ǎ. È ɖɔ mɛ jí lé, mɛ e ma ɖu asi ɔ́ ɖe ǎ, é kún si fún asi hwan ó, kún si gbɔ asi hwan nú mɛ ɖěvo. Mi ma mɔ nukún jɛ akpá énɛ́ mɛ, é kún si gbɔ azɔn nú mɛ. Azě ɖó nǔ wa xá nú gbɔ xó énɛ́ nya. Oo, mɛ e nɔ ɖɔ mɔ̌, mǐ ná gbɛ́ n'i ɖɔ é kún ɖɔ xó ǎ. Amɔ̌ nǔ ka kpo ɖo tɔ tó nú hwa vɔ̌nyankpo. Mǐtɛɛ ɖo agba mǐtɔn sá din ɔ́, nǔ e vɛ́ nǔ ɔ́, nǔ vɛ́ nú we nɔ nɔ kpɔ́ ǎ. Hwenu e é nɔ yi jínjɔ́n ayǐ bó nɔ ɖu nǔ xá mɛ ɔ́, zɔ̌ sixú lɛ́ fun ahwan xá ɛ ǎ. Bɔ nyí kponɔ din bɔ hwi kpán ajotɔ́ kpán mi nɔ jínjɔ́n ayǐ bó nɔ ɖu nǔ. Nɛ̌ ka ná lɛ́ vɔ́ fun ahwan xá ajotɔ́ gbɔn? Mǐtɛɛ mǐ ko zɛ fínɛ́ wú. Mɛ énɛ́ ɔ́ sɛkpɔ́ mǐtɛɛ, mǐ ná ɖɔ n'i ɖɔ nǔ kpo ɖo tɔ tó nú bó hwa vɔ̌nyankpo. Yǐ nǐ ɔ́ sɔ́ ɖó xwé towe gbe. Xɛ ɔ́ gbɔn xwé ɔ́ ta do jɛ́n ná wá. Mɛ e ɖó asi fɛ́n mɛ sixú nɔ xwé énɛ́ ɔ́ gbe ǎ. Mɔ̌ jɛ́n xɛví ma ka sixú gbɔn xwé ɔ́ ta nɛ́. Nǔ e ko nyí nǔ nyanya dó, bó ko kún kplá nǔ nyanya mɔ̌hunkɔtɔn bó tunwun ɖɔ émí ná hɛn nǔ hɛn gblé ɔ́ ɖě sixú gbɔn avla towe mɛ ǎ. Ɖě ka sixú wá vǐ towe asi towe ɖé kɔn ǎ. Nǔ e hú gǎn mɔ̌hunkɔtɔn ɖo agba mǐtɔn tɔn sá. É ka mɔ mǐ ɔ́, nɛ̌ mi ka ɖe gbɛ ɖɛ nú mɛ? Ényí ɖɔ mɛ ɔ́ sɛkpɔ́ mǐ bɔ mǐtɛɛ mǐ nɔ ba ɖó client nɔ gbɔn, mɛ e nɔ wá mǐ gɔ́n é sukpɔ́. Mǐ ná ɖɔ din ɖɔ mǐ ná bló nǔ e xɔ́mɛ din, klǒ nú e xɔ́mɛ din, bɔ sɔ ɔ́, client ta ná lɛ́ bɛ́ fɛ́n, bɔ ná lɛ́ wá mǐ ná bló ɖěvo nú we. Azǎn tɔn mǐtɛɛ mǐ nɔ bló mɔ̌ ǎ. Mǐ bló nǔ ɔ́ ɖokpó nú we vɔ. O mɔ sín? Ɖó gbɛtɔ́ nɔ gosín togúdo fí yɛ fí yɛ bó nɔ wá. Mɛ e mǐ nɔ yi kéze ɖokpó mɛ ɔ́ nɛ́. Bɔ mǐ ná ɖɔ mɛ ɔ́ kɔ wá xɔ́mɛ din, mǐ ná kan bá sá n'i, bɔ mɛ ɖěvo wá sɔ, mǐ ná lɛ́ vɔ́ bló n'i, mǐ bló klǒ nú e xɔ́mɛ bó ní o yi ní, é jɛ sɔ bó ní a se lɛ́ vɔ́ jɛ ado ɖé jɔ ná lɛ́ wá ɖěvo. Mi ɔ́ ya gba wá azɔn ɖokpó. Wá mǐ gɔ́n, mǐ ná ɖɔ nú mɛ ɖaxó, o jló ná gló asi hǔn, lě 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 wɛ ná bló gbɔn, afɔ lě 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 wɛ ná ɖe. Mǐ ka bló nú we ɔ́, vǐ towe, asi towe, ká towe, go towe ɔ́, o gbló cyɔ́n bǐ bɔ nǔ ɖě sɔ́ sixú gbɔn nǐ ɔ́ towe mɛ ǎ. Nya ɖé ɖɔ nú gbɛn din ɔ́, sinsɛn gba to bǐ bɔ asi ɔ́ xún ahwan xá nyɛ élɔ́ ɖi. É hɛn ná xo ɖɛ bó gba zɛ hwan. Xóta énɛ́ xó. Oo, mǐ ná ɖɔ xó gba hun to ǎ. Mɛ e nɔ nɔ agun nukɔn bó lě bó nɔ ɖɔ xó ɔ́, mǐtɛɛ e nɔ sɔ́ acɛ ɖó así n'i ɔ́, mǐ jɛ́n ɖíe. É tunwun ganjí ɖɔ kún sixú zɛ hwɛndo mɛ bó ɖo asi xó gbeɖé ó. Gbeɖé kpɔ́n. Bɔ é nɔ yǎyá kpó bó nɔ agun nukɔn bó ɖo asi xó adingban wɛ. Xó jɔ xó a? É nɔ gosín Awɔnlin, é nɔ gosín togúdo fí e bó nɔ wá. Pasteur jɛ́n ka nɔ nyí nɛ́. Mǐ ka nɔ tó xa yě nɛ́. Pasteur kpɔ́n mɛ révérend. É nɛ́ hǔn, má ɖɔ nú toví tosi e ɖɔ hla kún nɔ ɖu kpɔ́ nɔ ɖɔ hwɛ tɔn ó. O có gěɖé dó ná asetɔ́ ɖu we ɔ́ dɔn wɛ. Asetɔ́ e nɔ ɖu mɛ ganjí wɛ nɔ lɛ́ vɔ́ dɔn jí. O ná mɔ nyɔ̌ɖaxóví din bɔ hwa ná ɖo ta tɔn din bɔ é ná dɔn jí káká bó ná kpó kújí kújí. Có ná yɔ kpo gɛ nɔ kplɛ. Eye nɛ́, bɔ é hu wɛ dɔn wɛ. Nya ɖé wá kɔn cí bɔ mǐ ɖo xó ɖɔ bɔ é ɖɔ aɖé mǐ tunwun ganjí ma, mǐ tunwun xó ɖɔ mǐ tunwun nǔ ganjí. Ɖó sinsɛnnɔ wɛ. Ɖɔ sinsɛn mɛ jɛ́n mɛ ɔ́, é ná mɔ hu gbɛtɔ́ sán din bó ní ja kú gbé wɛ lɛ́ɛ hwesín ní din bɔ é húzú din ɔ́, Mawu ko lɛ́ sɔ́ hwɛ kɛ bɔ nɔ. Hwi mɛ é ka hu we. Ɖo tɔkún mɛ bɔ é hu we bɔ vǐ towe ɖo wínníwínní bɔ é có yi dó. Bɔ fí e jɛ lele sa jí ɔ́, é dɔn nɛ́. Mɛɖé ma lɔn gbeɖé ó ná bló sinsɛn mɛ, mǐ gbɛ́ ɖɔ ma yi sinsɛn mɛ ó ǎ. Amɔ̌ nǔ e ná bló bó gló nǔ káká sɔ́ yi kú gbe gbɛgbe ɔ́, é hán sɛkpɔ́ mǐ ná tó xa we. É sɛkpɔ́ da ce. Afimaɖu. È sɛkpɔ́ mì ɔ́, ná tó xa mɛ ɔ́. É nyɔ́, xó ɖɔ wǔzɔ́ nǔ nya é ɖe ɖo nu mitɔn vlafo ǎ mɛ, abǐ ɖɛgbe ɖi. É nyɔ́, ná ɖɔ nú toví tosi ɖɔ ayǐ ko hɔn din. Mɛ ɖé lɛ́ɛ vɔ́ kpo ɖo ase wezun kán wɛ din hǔn, é ɖésú wɛ jló. Mɛ ɖé lɛ́ɛ kpo ɖo wezun kán ɖo bǒnú kɔn wɛ din hǔn, é ɖésú wɛ jló. Alan bo ɖo fí ɖě ján, togúdo wɛ a, tomɛ fí, fí e ɖe bo ɖo gbe mǐtɔn se wɛ din ɔ́, tunwun ɖɔ ase ɔ́, è nɔ gló káká sɔ́ yi bɔ é nyí ɖɔ ná ɖo nǔ wa wɛ tɛgbɛ tɛgbɛ nyí mɔ̌ wɛ ǎ. Nukún jɛ ma. O ji vǐ towe hǔn kplɛ́n bó ɖɔ n'i ɖɔ é ná bo ɖo amǐsa yi hǔn, hwɛndo ɔ́ mɛ ɔ́, é ní lɛ́ vɔ́ wlí bo ní hwɛndo mɛ mǐ ɖe ɔ́. Ɖó zun mɛ nǔwlíkanlin ɖé ɔ́ jɛ́n adakpɔví ka ji, ní ɔ́ tɛ́ví lɛ́ɛ ka ji vǐ tɔn bɔ é wú zo tɔn bɔ é xlá ɖe. Énɛ́ gbɛ ɔ́ ko dó nǔ e ɖo ali tɔn ali tɔn ná bɔ mǐ kpɔ́n dó nǔjlɛ́ akpajlɛ́ go ɔ́, kinnikínní fɔ́n ɔ́ ná nɔ hun tɛgbɛ. Bónú kinnikínní ɔ́ fɔ́n bó ɖɔ Mawu ní bló bónú émí ní vɛ́ mɔ nǔ bó ɖu, bónú tɛ́ví lɛ́ɛ ka fɔ́n bó ɖɔ Mawu ní bló ní kinnikínní má ɖu émí ɔ́, mɛ̌ jí wɛ gbɛ ɔ́ ka ná nɔ ɖo mɛ we lɛ́ɛ mɛ? Kinnikínní ná ɖu nǔ, mɛ ɖě ɔ́ ka ná ɖo hun. Tɔgúnɔ, mi ɖɔ jɔ ɖu, gbɔ acɛ, mi ɖɔ xó jɔ xó. Mɛ ɖé wlí bo ní mɔ̌ wɛ ɖe gbɔn. É cɛ nú mi. É nyɔ́, nɔví yɛɖagbekpɔ́ntɔ́, jǐdɔn nyí jlǒ ǎ, mi ná zé gbe tɔn ɖó fínɛ́ nú nǔwiwa élɔ́ jɛ jí nú mi vlafo bónú mi ná wá agba mǐtɔn sá, mi ná xúxú alǒkan 97 64 00 15 alǒ 95 45 31 16. Jǐdɔn nyí jlǒ ǎ, mi zé gbe tɔn ɖó fínɛ́ ɖɔ ní hwɛ ɖěvo.